Донец тата Торез электротехника завочӗн специалисчӗсем Чӑваш Ене пӗлӳ пухма килнӗ. Вӗсем Шупашкарти электроаппаратура заводӗнче вӗренеҫҫӗ. Кунта илнӗ пӗлӳ Мариупольти заводсен ӗҫ-хӗлне йӗркелеме пулӑшмалла. Торез тата Донец электротехника завочӗсенче халӗ промышленноҫ тытӑмне аталантармалли оборудованисем кӑларассипе, хуласемпе ялсене ҫӗклессипе ӗҫлеҫҫӗ. Халӗ шӑпах ҫак хатӗрсене туянакансем йышлӑ. Чӑваш Ене килнӗ Донец тата Торез электротехника завочӗн специалисчӗсем ӑсталӑха тӗрлӗ енлӗн туптама тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем чӑн-чӑн профессионалсенчен пӗрре те кая мар. Шупашкарти заводра вӑй хуракансем те вӗсене пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Специалистсем иртнӗ эрнере чертежсене вулама вӗреннӗ, оборудованисене вырнаҫтарассипе ӗҫленӗ. Шупашкарти электроаппаратура завочӗ, Донец тата Торез завочӗсен ӗҫре те пӗрпеклӗхӗ нумай. Халӗ шӑпах вӗсене тӗпчеме тивет. Пухнӑ пӗлӳ тухӑҫлӑ ӗҫлеме май парать те. Специалистсем Чӑваш Енре тата икӗ эрне вӗренме палӑртаҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра вӗсем электротехника хатӗрӗсене тумалли меслетсене ӑша хывса ӗҫре усӑ курма палӑртаҫҫӗ.